Airborne units. Enemy armor and supporting snipers have been sighted on the ground floor outside the tower. Halbkettenfahrzeuge, drei Stück. Oh Gott, die sind noch. Instruct Sergeant to destroy the tanks and secure the entrance. Dreit de Gummi up. Des Vieh net, gell? Halbkettenfahrzeug, wart emol. Scheiße, jucken gar nix. Aber wir haben doch einen Panzerschreck. Seht das? Damit erschreckt man. Ja, man sagt dann. Jucken gar nix. Toll, schön. Mehrfach getroffen, aber hat nie gejuckt. Wart emol, do unten. Wobei, wenn ich von unten bin, bin ich tot. All airborne units, enemy armor and supporting snipers have been sighted on the ground floor outside the tower. Instructions are to destroy the tanks and secure the entrance. Half-tracks! Get some fire up there! Enemy soldiers! Du, wart emol, do hinten könnt Munition sei. Do naus hat sich was. Ja, ma nix. Do drüben is der depperte Sniper. Bumm, brauch Heilung. Na, Panzerschreck. Nimm her mit. Aber Heilung, Fehlanzeige. Gibt nix. Keine Kisten. Schlechter Service. Aber das Dumme is, dann kann ich die Sniper nimmer abschießen. So, das war der Sniper. Den besten Grüßen verabschiedet. So, da drinnen steht das Fahrzeug. Wie kommen wir da rein? Scheiße, wenn du mich schon, bin ich hin. Scheiße, so war. Pass auf, Mona. Wir landen. Geh mer landen von do hinten. Also, schießt mer widder oba. Gut, wie? Toll. Do unten bist du schon keine Energie mehr. Half-tracks! Get some fire up there! Pass auf, Panzerschreck. All airborne units, enemy armor and supporting snipers have been sighted on the ground floor outside the tower. Instructions are to destroy the tanks and secure the entrance. Man sieht grad nix vor lauter Rauch. Enemies ahead! Shut up and fight! Das Dumme is, das bringt nix. Wobei, Panzerschreck brauch ich noch. Scheiße. Ladehemmung. Die sind do drüben. Hoppala. Scheiße, do kumm ich net um. So, den hab ich. Das is der anner Depp. Pass auf, jetzt fliegen mer. Diesmal fliegen mer anders. Die depperten Sniper. Ja, Mann. Schicht im Schacht. Wo zur Hölle schießt der? Wahnsinnig geworden. Pass auf, do is nix. Do waren mer widder do drin. Also, mir kennen doch, wart emol. Ja, kumm ich denn mit dem Ding nach unten, hä? Werd natürlich e Sach. Der Flackeraufzug, schön, wie er flackert. Das sind die Special-Effekte von Medal of Honor. Pass auf, wir fahren nach unten. Toll. Hopp, durch so den Deppen. All airborne units. Also, enemy armor and supporting snipers have been sighted on the ground floor outside the tower. Instructions are to destroy the tanks and secure the entrance. Brenn du so. Nice shot, Travers! So, das war uff jeden Fall e Kettenfahrzeug, verständlicherweise. Oh, e Fassel. Kumpel, mir reicht's. Wo is er? Pass uff, Kettenfahrzeug. Mit dem Schrott, oder wie? Schaut gar net so kaputt aus. So, dann hammer noch zwo Ziele. Alter, mir ham's glei. Wenn mir Glück haben. Ja, Mann, also. One more, Travers. Muss ich grad den Deppen abschießen. Probleme? Geht mir her do. Ich lös eich die Probleme. Der Tommy Gun. Jetzt hätt ich gemeint, ich muss die Dinger sprengen. Dabei muss ich grad den Schützen ausschießen. Pass uff, einen Schützen hammer noch. Aha, unten is er. Und der kann e bissel lästig werden. Ja, schau, sieh. Die sind einmal da. Der letzte Schütze. Von hinten. Wo steht er? Der fix. Mir mehr noch. Kumpel. Come on, Travers, we gotta get to that control room. Travers! Der Flakturm ist gesichert. Ja, Gott sei Dank. Attention all airborne units. The main control room is now accessible. Advance to that location and engage the enemy. Zweiter Stock. Scheiße, es gibt den zweiten Stock. Bossfight. Ja gut, vom Aufzug. Scheiße, der Rambo. Der kriegt gar nicht nur. Zweiter Stock, der da. Nicht ganz, gell? Weiter um. Toll, schön. Die hat die Raketen unter den Arsch.